saya Imbaraniyati Permana Putri. Kebetulan saya bertugas hari ini dari jam 7 pagi hingga jam 12 siang. Sebelumnya, apakah saya boleh mengetahui nama Ibu? Nama saya Yanti Herianti. Tanggal lahir Ibu? 26 Oktober 2000. Baik. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk melancarkan pernafasan Ibu dan mengeluarkan dahak yang berada di kerongkongan Ibu. Sebelumnya saya siapkan terlebih dahulu alat-alatnya Ibu. Nah, agar mempermudah sebaiknya Ibu duduk terlebih dahulu. Mari saya bantu. Maaf ya Ibu. Nah, tangannya di sini, lilin sebelah sini, silakan. Baik Ibu, mari kita lakukan. Ambil nafas, kemudian hembuskan melalui mulut. Kita mulai ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, untuk tindakan kali ini sudah selesai. Apakah posisi Ibu akan berbaring kembali atau duduk seperti ini saja? Duduk seperti ini saja. Baik. Apakah sekarang sudah merasa lebih nyaman? Iya. Oke Ibu, mungkin saya akan pamit. Jika Ibu ada apa-apa, boleh panggil saya saja di ruangan. Terima kasih Ibu. Selamat malam Ibu. Malam. Perkenalkan, nama saya Imbaraniyati Permana Putri. Kebetulan saya yang bertugas hari ini dari jam 7 malam hingga jam 6 pagi. Sebelumnya, apakah saya boleh mengetahui nama Ibu? Nama saya Yanti Herianti. Usia Ibu? 20 tahun. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan terapi postural drainasi yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di dada Ibu. Baik Ibu, sebelumnya saya akan melakukan pengecekan terlebih dahulu. Saya meminjam tangan ini terlebih dahulu. Baik Ibu, lalu Ibu akan dibantu saya untuk duduk dan memeluk bantal terlebih dahulu. Tolong peluk ini dan pegang ini. Coba Ibu batukan. Apakah susah untuk mengeluarkan dahaknya? Iya. Oke, di sini saya akan melakukan terapi postural drainasi terlebih dahulu. Tolong Ibu tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Coba Ibu batukan. Apakah masih sulit mengeluarkannya? Iya. Oke, saya lakukan sekali lagi ya Bu. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Coba Ibu batukan. Apakah dahaknya keluar? Iya.